number 35. To jersey number 4, wala naman players, wala, rebound by. Wala, Melendez. Jersey number 15. Binigay kay Sino. Sino? Magandang mababagay. To jersey number 14. Jersey number 25. To jersey number 30. Jersey number 10, personal foul. Team foul, team foul. Third, ay, second. Ano na, ano pa? Sinas. Sinas. Jersey number 11. Dribbling the ball. Pinasa kay Soriano. To Melendez. Melendez. Wala. Rebound by jersey number 15. Jersey number 25. Sumasakit. Melendez. Jersey number Jersey number 11 with the Jersey number 11, foul by jersey number 12. Second, second. Jersey number 12, Master second, personal foul. Second team, second team. Second team foul. Si Nino. Lumambay. Lumambay, Nino. Jersey number 13. To jersey number 15. Jersey number 15. Jersey number 16. Dumidiskarte na naman ang pagkasante na sa jersey number 15. To jersey number 16. Binigay kay jersey number 4. Foul by jersey number 8. Jersey number 8, that's second personal foul. Itong quarter lang, itong quarter lang. Third lang. Jersey number 16. Jersey number 16. Jersey number 11. Jersey number 12. Binigay, binigay kay jersey number 16. Jersey number 11. Jersey number 11. Cash in, cash out. GCash sa Melendez. Melendez, wala. Jersey number 16. Pinasa kay jersey number 14. Pastor. Jersey number 20. Jersey number 25. Jersey number 11, jersey number 17. Jersey number 17. Jersey number 17. Jersey number 30. Binigay kay jersey number Matira, number 11. Number 11. Number 11. Jersey number 11. That's a foul. Personal foul. 60, 61. 60, 61. 61. Jersey number 11 to Melendez. To Sinino. Sinino. Jersey number 16. 17 seconds shot clock. Jersey number 16. Jersey number 22, third personal foul.